Sarthe Terang arong along longle alam ke aputhak arsikjit pen pherangke amei kephapon. Bokajan constituency Sarthe Terang arong along rong asar ahin pen arsikjit pen longle alam ke aputhak pherangke amei kephapon. Bangso amei kepha nangkok lake kedamtang Jangmipo niphai throksi arni News 24 along keklang Sewali Ronghangpi pu abangpi inut neliphan dak number paprai-et pu kaningje akoi kevan ke ahok kali pusi Bapuram Terang alangli Sewali Ronghangpi aphan rat athengno pachinipon. Lapen alangli achor ke Mondol office si sai keklem apotsi longle kacherai nangji ta chini-etlo puta ningjepon. Lapen hamphang asong chevanpak titi pusi Bapuram Terang ahin pen than pachiniponthu. Labangso alongle ke non chot lapu kali, ove phli pleng-etlo. Tebonta non konat pensi Sewali Ronghangpi nangkacheraidunlo puta rong asar Bapuram Terang pen karju padopon. Lasonsi Mondol office along klemdun pu aling le rong asar alongle kacheraidun arji puke chokche. Manja pen Hidipi an madu aphan le arjuta bangso alongle ke Bapuram Terang alongle pusi nangthanji pusi pherangke amei along than paklarpon. Lapen anparta Sewali Ronghangpi ke ladak amonit kali, lasi ladak ke alongle echet ta ave pusi than pachinipon. Lasonsi pini Borjan constituency keparlo Sarthe Terang arong along longle alam ke aputhak pherangke amei kephapon along sorkari gaonbura lapen rong asar bangphli chetongdun pen rong asar Bapuram Terang ahin pen klardak pen labangso longle alam ke aputhak than pachinipon. Neli hem along nanglitum aphan neli press meet nangkehang nangkok abang ke press meet alam ke lahenlo. Arnisi kedamtang 7/4/2022 arni dak local News 24 along neliphan isi alam nangkarbok pon do. Labangso alam aputhak neli lam klar kepi aphan nanglitum aphan pini dak neli hem along jasemet nangchohanglo. Lapen nanglitum nangvangpi apot kadokave media korte vanta neli hem nanglitum aphan suri kardom. Ajir. Ko alanglitum neliphan longle bang, alanglitum alongle chilap, ba komane alongle neli chilap pu la neliphan akoi nangpipon ke lake ahok alam kali. Lake angkur aphelong kave alam. Jasemet pet abang ke alanglitum alongle dak do pu patta nang-olok ma longle do pu nang abang ke lake chokchedetji. Athema patta nelitum along ta do, lapen nelitum si ladak hako pen nelitum ke rong asar iklo, lapen nelitum ke rong barim iklo, lasi pini dak nelitum chetong anta nelitum along arong kedamtang ahut laso alam charvo sai aputhak tame nanglitum kadokave tam theklong thai pu media along tame, lasi lalo, lasi labang nanglitum ta neli media along ta nanglitum chiningrilo, pini nanglitum dak nangkahumri apot, neli lamthe chot pu kali nanglitum pini ladak neli alongle tame nanglitum paklang pon tame, nanglitum angthek pon tame, lapen photo tame nangtum en pon tame, lasi labang ke nanglitum ta neli pini dak ningje pu aling kali, nanglitum ta ahokpet alam abang ke nanglitum ta ri tarlip si ahok alam si nanglitum ta paklang ni, lasi neli bang pu tu, lasi laso alongle abang ke ko-an neli bang alongle kithi kali ma kalang ma, ba neli longle binong ma nanglitum la-an media along ta chiningrilo, ba kadokave rat along ta chiningrilo, lake bisas si pulo tangte nanglitum Manja pen chenglo. Ha, Hidipi an arat tane arjuta lake komat alongle lo pute lake, ho, ove phli pen ta lake amuk Terang arong, Terang arong asar atum, non ke asopo Bapuram Terang neli amatsi rong asar thibomlo, lasi alanglitum alongle pusi lake kadokave ta thanji. Lasi ladak ke nanglitum arjulap tame alanglitum Sewali Ronghangpi aphan chini abang ta ave. Nelitum ke chinidetpo, athema alanglitum pu ke dak number ta hadak pilo pupo ho, office along la map ta paprai ta paprai pu, nelitum le pusi paprailo mati ho. Abuhi kelang dulong ta kesung. Lake alanglitum aphansi pu nangpo, alanglitum uthai ang pen kosonsi news along nangpithek ma. Ilitum dam mati uthai longle mati ho. Office ahormu ke lake uthai longle. Ta alanglitum kosonsi uthai ang pen nangtum news aphan nangpilo lake. Lake te lake uthai ang atum si paprai tappo. Labang ke. Lapen ala adak number paprai lap to lap ta pu neli ke manghu thuhak lo. Kosonsi paprai long mati di lake nanglitum ta chinglo office ahormu adun longle alanglitum si uthai lo. La-anchot kali lang, aga nelitum ke alangtum office staff ta kali ho. Sewali Ronghangpi ke office staff amat lo. File pur akto amethang ke siri le ne pini neli pilo puthekpo lake. Eng alangli la Sewali Ronghangpi apenan ta Mondol lo chiwai lo. Alanglitum si klem tap klem pru patta bonai tap bonai pru tahai lake. Ilitum le rong aso chole nalo lake ilitum ke dak ke la chubonai dun thekpo lake. Lasi alanglitum office, alanglitum office, alanglitum ahem ahum lo. Alanglitum ahem along kopisi kedo kave alanglitum si chinilo. Alangtum si dak lake, alanglitum si a-photo ta media paklang thek sar, alanglitum si paphai tap thaipo, klem tap thaipo. Ilitum lason ke ning kadokde. Ako ilitum ke hodai ta rat aphan ta de to ahok alam si ningjelo, rat atum akesung along si itum gaonbura atum karjap atum. Neli methang gaonbura rong, gaonbura ma lo. Oh, neli lake bang alongle le kosonsi lahai keklem tap lang, neli ke bang rong along ta along longle phelang alam ke bisar nus gitu longle ke bang lo neli ke. Oh, hala hearing alam la. Hearing along ta thang aproman si pon thekthepin pusi neliphan hadak news along thanpon. Ante neli la aproman si pon thekthepin pulo tangte haladak masi neliphan ke nang longle hem phukali pusi neliphan ke office pen nangpudakji ba nangplung phitji. Oh, nelitum ke kosonsi hadak ke aproman nelitum ta dolap apotsi bang ke hadak pajut-edetlo. Hala amri atum bang buji jisi ma he. Hala officer ta man pipe je mache, ama jo, hala pajut-edetlo. Mo nangtum bong, ha chingvai lo nangtum bong chiklo te, mesenpo pusi bang pu rong masi amei pajutjedetlo. Koson lo nelitum ta, anke dak nanglitum matha ne alangtum patta dopo lok ta, laso alongle masi kipi ma kan do nangkok ho. Dokholdar atum ari dak asuhi avepin ke patta klem dam longledetji, ba gaonbura asuhi avepin ke. Non neli longle along ko-an ma neliphan patta nangkipi along ke, nelitum sorkari gaonbura ta dak asuhi doji, rong hakhi doji, neli gaonbura ta asu hakhi dodunji. Sita buhi along, buhi along ta, hadak council along ta, hadak council ta, mondol office along ta nanghangpo, gaonbura chevanoi-po, suhi pidun nangji. La-ansi latum patta akam nangmupiji, VFAM nangdengji. Ke alanglitum lahai aron avepin ta, kosonsi lake patta kebonaidet ma hadak dokholdar asuhi avepin le. Te alangtum methang office masi alangtum bonai tabre lo lake. La pule kecharbok tabre lake chok pulote. Lasi labang ke tiyuk ta man hot man alam do tema ho. Lasi labang ke man si kethe ha alam apot tema la kacharbok thap abang ke avedet nangji. Oh, neliphan ta alongle thilap tong jatho bonai pu abang lake. Juno dang mati. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live.